Nou, e weekend aki nos tin un actividad tremendo, un actividad eigenlijk cu unda un di nos enfokenan ta pa desaroya y duna sosten na nos hobennan. Anto den e proceso aki ta enfoca riba un proyecto masha grandi mes unda nos ta bay enfoca riba ya educacion, enseñansa y inspiracion pa nos hobennan den e asina yama Youth Education Summit cu ta bay tuma luga na Principal Theater e weekend aki riba djabierna y djasabra 8 y 9 di april. Awor si tin personanan ku ke tuma kontakto ku boso, na unda nan por hasi esaki? No, naturalmente nan por subi nos Facebook page di Kiwanis Club of San Nicolas. E riba bo ta bai haña nos flyer ku tur e informashon, tur e e speakersnan ku nos tin pa e konferensia aki. I e ta bai ta souiso algu hopi hopi interesante, hopi leuk pa nos hobennan, ta pa inspirá nan etcetera. I tin tur e informashon nesesario. Pues nos tin un link unda tin lugá ainda unda hende por inskribí. Dus e hobennan por inskribí. Mester ta entre edatnan di 13 i 19 aña i naturalmente mester ta entusiast i kier ku mente habrí pa siña. Nos tin e Yes Youth Education Summit, anto esaki ta un konferensia pa nos hóbennan entre 13 pa 19 aña, kaminda nan ta bai tin akseso na diferente sprekers. Nos ta bai tin nos main speakernan pa e anochinan aki, so e ta dos diferente anochi, djabièrnè dia 8 i djasabra dia 9. E ta, nos tin Pierangeli Wever, nos tin Mark Benson, nos tambe tin Quincy Brail ku ta nos keynote speaker, Tessely Zimmerman ku ta un keynote speaker, Misha Raymond papiando di mental health i tambe Jean-Pierre Solognier i AJ de Gruil ku lo ta dunando coding na nos hóbennan. Dus e ta un dia òf ya dos dia hopi variá kaminda e muchanan lo tin un hands-on experience, nan ta bai ta hopi serka den gruponan hopi chikito trahando ku e sprekersnan aki. Di ki ora pa ki ora esaki lo ta i si tin personanan ku kier tuma kontakto ku boso pa forma parti di esaki, kon nan por hasi esaki? Djabièrnè e ta for di 6 or te ku 9 or. Inskripshon ta habri kaba 5 or di e tardi i esaki ta na Principal Theater na San Nicolas. I djasabra e ta di 8 or di mainta te ku 2 or di merdia. Dus nos ta warda e muchanan, nan por skrijf in i tambe buska nan ticket via nos Facebook page di Kiwanis Club of San Nicolas. Anto nos lo warda nan e ora djabièrnè vanaf 5 or di atardi. Tin un kupo limitá òf no tin un kupo limitá pa esnan ku kier bin? Sigur ku si, nos tin solamente un par di lugá mas, mirando ku nos ta den Principal Theater, e kapasidat máksimo no ta hopi, e ta eigenlijk 73 partisipante máksimo ku nos por tini. Dus mi ta enkurashá tur esnan ku kier ta parti di esaki pa sign up awe mes, pasobra ku no tin hopi lugá mas a keda. Na final, juffrouw, bo tin personanan pa gradisí pa yuda hasi e evento aki posibel, gradisí nan pa ku e sosten? Sigur ku si, mi kier a gradisí nos sponsor i tambe nos kolaboradornan ku ta Artisa, O'Neill, Triple A, Setar, Web, Aruba Investment Bank, Nagico, Grant Thornton i tambe Culture Café.